Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, balik lagi bersama saya di Resep Tradisional. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan berbagi tips cara membuat ramuan untuk obat batuk berdahak dengan menggunakan ini ya teman-teman. Menggunakan daun kencur ya. Ini ada beberapa helai daun kencur yang bakal kita gunakan ya. Oke, kita lanjut ke bahan-bahannya. Sini saya akan bawa tatapan untuk irisan dan juga pisau ya teman-teman. Ada sendok, ya, saringan kopi. Nah teman-teman, ini ada juga garam, 1 sendok makan ya teman-teman. Juga secangkir air ya teman. Takarannya 300 ml. Ada juga ulekan, kompor dan juga panci. Oke, perkenalan tadi kita lanjut ke langkah yang pertama. Langkah yang pertama kita iris-iris dulu daun kencurnya ya teman-teman. Oke teman-teman, ini kita bakal iris. Nah teman-teman, setelah kita tiriskan, kita masukkan ke dalam sini dulu ya. Oke teman-teman, kita langsung ke langkah yang kedua. Ini adalah daun kencur yang sudah ditiriskan nanti tadi ya teman-teman. Kita letakkan semuanya daun kencur ke dalam ini. Tambahkan garam ya teman-teman, 1 sendok garam. Oke, kita mulai numbuknya. Oke teman-teman, ini sepertinya sudah selesai, sudah halus nih. Nah teman-teman, langkah selanjutnya kita rebus airnya dulu ya teman-teman. Kita tunggu ya teman-teman, tunggu airnya mendidih. Nah teman-teman, ini air rebusannya setelah jadi nih. Tambahkan dulu. Oke teman-teman, kita tuangkan air rebusannya. Ya, jangan lupa kita tuangkan bisa ditumbuhkan kita tadi.
kita aduk-aduk dulu ya teman-teman. Nah teman-teman, ini ramuan yang telah jadi, kita tinggal saring saja ya teman-teman. Nah teman-teman, ini telah disaring ya, ini ampasnya. Oke teman-teman, ini jadinya nanti seperti ini ya teman-teman. Ini adalah obat ramuan untuk batuknya, batuk berdahak. Oke teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk dukung channel ini terus. Kalian bisa klik subscribe-nya dan tandai loncengnya. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. See you next video.